member hmeihai ta dinga hnam puon laia ropui tak le mawi taka Sang khuoa ei um lai tia an lo design ta. Chun puon lai sin an pawmna san chu a lai vel lei khan puon lai sin ti a lo ni. Ngothlawng hi nunghakhai puon bik bik a ni a. Nunghak pasal nei thei chinhai ta dinga puon bik a nih. Pi Lalzing Sangpui, a puon bik hi ngawngchei, hi ngawngchei hi Hmar nuhmeihai incheina dinga, hi tui lo awk a, kolo ve, kolo ve awk lam ta in, mawi taka, um ti kher laia, i pa mi lo tan, ka mi lo design suok ve, ka ti a chu ei lawm le. Pi Melody Hmar. Centenary puon le Sanlam puon. Centenary puon le Sanlam puon. Centenary puon hi, Pi Lalremsanga, ex-MLA, Pu Lalmuanlal, Hmarkhai, 1910 Manipur-a Gospel a hung kai thawka, 2010-a, kum 100 centenary hmang lawmna dinga hi puon mawi tak centenary hi a mi lo design pek a na. Chun Sanlam puon a va, Sanlam puon a ni a. Sanlam puon hi sin nia, mithi um nia hai a, nuhmeihai, mithi sunghai, ei sungkuo, ei khawpui intirna dinga an lo bik a. A nih. Pi Sokla Sungte. Sokla Sungte. A puon bik hi Thangsu puon a ni a, chun a va hi puon lai sen mawl. Thangsu puon hi Hmar hnam puon lai po po a ropui le inzam tak a ni a. Tienlai hai chu, tienlai hai a ve taka ti hai. Chau, hlawtling tak hai chau kha an lo inzam tir a, Thangsu puon hi a ni a. Tulai chu mi Manipur kha an naw le, thil chawimawina thil hai ei lo thawk ta lem a nih. Puon lai sen mawl hai chu, puon lai sen a inthawk a. Simple taka an hung siem pek suok nuhmeihai bik dinga ei hmang khawm a nih. Pi Ruth Purulte. Ngo tikher le tawllo puon a ni, ngo tikher a ni a. A va hi tawllo puon. Ngo tikher hi San khuoa ei um lai tia ei lo nei ta reng a ni a. A hung suokna khawm San khuo. San khuoa nunghak hi ren kha, tuan dingin a ngaizawng pa puon dinga a khawm pek a ni a. A ngaizawng pa khawmin ngaina takin a hming khawm Ngote. Ngote. Ngote khawm pek a nih tiin Ngote kher tiin dawn takin a lo dir kei tak a nih. Siktheia mi khuoa pasalhaiin an dir kei tak a nih, Ngote kher hi. Pi Grace Mary, Pi Grace Mary incheina hi, puon lai thi, puon lai thi nat fai nuhmeihai mawi taka, an mi ding e, mi um lo a, ei bik incheina, ei bik incheina, Hmar nuhmeihai. Nuhmeihai khan, mi um lo a, ei nuom mi te, ei bik incheina, ei hmang thei a nih. Chun Pi Ruth. Ama hi, hun bik le, hun bik le, hun bik ding hun awm lo a, Hmar nuhmeihai incheina puon pakhat ve a ni a. Hmar puon bat le, ang chun a bat hi Hmar puon bat te, Hmar puon bik hi hma. Mawi taka Hmar nuhmeihai vak ding a hung design pek a nih. Chu hi an kut chu mawi tak hi. A mawi em em a nih, Pi Lalmalsawm Zote. Pi Lalmalsawm a bik hi Thangsu puon design suok thar. Thangsu puon rawng hi, chun a bat hi sakei zang si. Nuhmeihai po po in puon bik lai la, pakhat a mawi em em ve. Hmar nuhmeihai incheina bika an lo hmang. Sakei zia inthawka design nuom tak hi a mawi em em le an lo lak suok a nih. An mawi thei maw, a mawi an ti a.